tapo inga o le whātaronga nei o le tātou tapo inga I tūsam tapenanga au whaipese te tasi. Umale wala au tapuai o na sole ma le tātou tatalo umi. Ia o na sa mai leo ke te mane mo le lātou vi inga. Ia mai a leo na sole ma le whaitawina o tuspa ia. Ia o na whaafonga leo le tātou whale tolu I tapenanga au lotu e tusa ma tāuranga o le tala lei o le neitau sanga. O le a vea ia se sui o te utupe au lotu nei e tolu. Ia na te fofonga ina ia a tātou whainga tāuranga o le tala lei o le neitau sanga. Ia mai a leo na au ina leo le tātou foat, le au ina le tātou sene. Ia o na so le ma launga. A mai a launga, ia o na langi ina leo le vi inga o saunia I Cannons Creek. Ia o na so le ma le tātou whamantunga. Ia mai al whamantunga, ia o na langi ina leo le pese porua. Ia mai ai pese porua, ia o na whiangai leo le au lotu. Ia ma ana tāpenanga whaua whaia whapitoa mo le sao tamai, nei sa. Ia o na mai ai leo le tātou sao ninga. Whaasolonga lana nao pese, ia matai ke te mane, so ma Cannons Creek, ia ai whai ue porua. Ia manuia le alo atu I tātou sao ninga lotu. Yo tātou tāpua I le atua.
Whauta o le mea matua le lei ma le matango fia lava pe ano nofo whaatasi lava uso. Tusa malsua u le lei lunga o le ulu, tafe ifo i le ava o le ava lava a rona, na tafe ifo i le ua o na ofu. Tusa male sau i heremoni ua toto ifo i lunga o maunga o Siona. Wana polo ai le li i a o i ai lana whamanuia, o le ola lava lea e whavavau. E o tātou tālo. Wa mātou la ngona le tā ua o le neitai au. E na o mātou o mai poto poto i mātou o lau whanau ma lau kalesia. O i mātou o lau a inga ke riso i le neira rangi. Se o mātou whamanu ma whanene i lau a fio no lo lofa ma lau whamaoni. Le aso fo i mātou te tō ma natu ai. I le alofa ma le anga le lei wha sa fua o elo mātou atua i lau whaotanga. O no le tala le lei o mai o mātou tangata. Mātou te talo i a awe mailo nganga i la mātou tapo inga whaia i le nganga ma le whamaoni. Ai ai ulava i sovi inga o no lau suafa Yesu. Amene. Te tātou whāwau te tālo. E pa ia lavalau a fio le atua, o le na whaia le langi, male lalo langi, ma mea o tumu ai. O le foi na e whaia le tangata i lou lava whātusa, ma e manawa iai le manawa ola. Ma o le so tanga leo lau a fio le atua o le au au mea oma, mai mātou o lau whanau. Ma o le ala foi leo lo mātou o mai le neitai au. E whai lo mātou tiute o le whafoi o le vi inga ma le whane tanga i ate oe. O no loa lofa ma lo whamaoni. A wāwa e mai ale soi fua ma le ola o lau whanau ma lo a inga i le neitai au. Mo e mo moli mai foi le soi fua ma le ola i le nei vaenga o le savalinga, ma le nei vaenga o le tausanga. Mātou whawhtai o no lau whāsua mea le lei uma o mātou maua, mea le lei o le tino, mea le lei o le mawhauwhau, a o whamanuianga whaleanganga, o a whau masoloi lea, o no lau whāsua mo i mātou o lau whanau. Haftai mo mātou a inga, haftai mo mafutanga i tonu a inga, i tonu o ngā luenga ma o onga, hapea foi tonu o lau e kalesia. Haftai ona o tā leni ma tiute ma whaiva wa e whaasoa ina mai, mo i mātou o tofu tangata malana. Ma wa e whao ngā ina i o mātou wola o ni mea whai ngā luenga i o ao. Whai ono lau e kale sia ua e au mai a whaatasi ai mātou le whātua tua. I lo mātou tali tonu i a te oe ma lau whao le tanga ua e whai ai ala i lo lava lo pele o Yesu Keriso. Whai ono au a fionga mātou te whai tau ma whalongolongo ma wha matala ina moi mātou e a vea ma sulu o mātou vai. A le malama i o mātou wala e whātunu tonu māoa o māoa i ai mātou o lau whanau. Whai ono loa nganga pa ia e tauto lua ina i mātou la mātou savalinga. O ina tau teva la mātou savali e te whātunu tonu wholau mo i mātou. O fo ina mātou le mauti noa le ngā solonga o mātou wola. O na e taulongo mai le ala i longo nganga pa ia i mātou. Haftai ono al whao tanga e ala i a Yesu Keriso lo walo. O le taulanga o le tongiola, ma le taulanga o le whamanga longa o le tangatanga sala. O a soifua mai ai, ma o a wha tino ina e ala i lona soifua ofo ina mai. Taulanga e leto e whalua ina e stasi. Le taulanga e tasi a afe i mea o malawa. O e whaia mo i mātou. Tu mau i a te oe le vi inga le whamanu ma le whane tanga e whavavau.
mātou whamaulalo ma whātou ese awa i mātou o le whānaunga sala ma le ato toi o luma. Wa e si la fio mātou manatu, wa e si la fio mātou langona, wa e si la fio mātou tangata lilo. E le ai foi so mātou e lafi o luma. Wa o e lava o le atua e te si la fia mea o malava. Wa e si la fia o mātou leanga ma o mātou elelea, o mai lau whanau i o luma i le nei tae au tamai. Ia e whamangalo mai mātou taitoa tasi. Whamangalo lau kalesia, whamangalo mātou a inga, whamangalo mātou whanau mai mātou o mātua, whamangalo i mātou o lau au whainga ruenga o ti a kono mā o a o mawhaife au. Wa wale tusa lava la mātou au nanga ma lo finangalo. Mātou whamoe moe o lo alofa tū noa e ala ia Jesu Keriso lo walo e whamangalo ma whamama ai mātou o lau whanau. Mātou talo mo lau kalesia. Lana whe au mo moli e peo na mo moli mai foi o mātou lau whanua i tau sanga o mawai. Ma ua wha tala le lei na ai o mātou mātua ma o mātou au ngā mātua o mawai. Se iau lava ina mātou langona foi ma mātou iloa. O le tala le lei lava o le wha o le tanga o le alofa tū noa o elo mātou atua. Mātou talo ia alu lau tala le lei. Ma ia whātofu sia i manatu malangona. O te ngata taitoa tasi e le ngata i ai mātou ma o mātou a inga ma mātou whanau. Ai whapea foi le lalulangi atoa. Mātou talo mō ngā luenga whai tono au lotu e tolu o le nei whale tolu mātou talo i ai whamanuia. Ta penanga ma saili linga ma ngā solonga o le whi au ma le ngā luenga i lea au lotu, ma lea au lotu. Mātou talo ta iala lo ngang pa ia. Whātunu tonu le tō whā ma le whaututanga i ta i o au lotu mai kalesia. E nei a mātou langona ina lo musu mai moi mātou mo mea lei ma mea sili. E whaia mo lau a fio ma lau tala lei. Mātou talo mo ainga. Ainga taitasi o mo mātua ma lātou whanau. A wala o lo atia e ai a inga ma sa ili ai manuia mo nei ma le lumana. Mai se foi o le sa ilinga o le poto ma le atamai a mātou whanau, mātou talo ia e whamanuia ina. Mātou talo mo le ngā solonga o whe au ma ngā luenga. Mo le nei vai tau wa ngā iai lo mātou wola, sau ni ninga foi o whanau. Mo le aso sa o le whanau ma la lato mōli mau, mai se o le pāpatiso ina o whanau e ue foi na mai, to tono a inga ma lau tala le lei mātou talo tama ia e whamanuia ina. Mātou talo mō sa moa ma ana whai ngā whiwhilinga e pe ona e tofi ai ma wala au, ma e whao ngā ina le soi fua o mātou teitai. Mātou talo ia maualo lātou fia, maualo lātou tō a file mū. Ia mua au mamuli au oe le atua i le taita inga o le atunu. Ma ia vi ia lo soaf e le soi fua ngā lulua e ue tutofi mai vala wina. Mātou talo mo nei atunu o New Zealand o mātou no nofo ai ma vai tama ina o mātou ola. A tia e o mātou tangata, a tia e o mātou a inga ma mātou whanau, a tia e ai lau tala li lei mātou tala. Ia e whamanuia nei tunu. Ne lau langi lau tele ma ona tōtu ngā, ma ona whawhita uli, mātou la fua i lau e fio oe te taitaina, o lau file mō fua e file mō ai, le lau langi ona o lau nganga e taitaina ai mātou. Te i mātou whalongolongo e whita laila o fio, te tala la mātou whalongo, ia mātou langona lo whita lai mai moi mātou, ma ia mātou te tala o mātou loto i lau o fio, ma lo whinangalo.
Ai whai ai e mātou lo lava whina ngalo. O mātou te talo ia ma ta talo lilo o le tangata e le lilo i lau sila whanga whaia lo whina ngalo ai le o mātou loto. O au mātou te talo ma wala aue ala ia Yesu Keriso le li mal whaola o lewa ao i mātou te talo lo mātou tamai o le la. Ba ia lo suafa. Ia o mailo malo. Ia whaia lo whina ngalo i le lalo langi e pei ono whaia i le langi. Ia e whai mai a te mātou le asoneia mātou mea ai e tau male aso. Ia e whamangalo i a te mātou i a mātou on sala. Pei o i mātou whoi ono mātou whamangalo i nātu. Mai a te mātou au a whoi te ina i mātou i whao sosonga. Ai e la vea i a mātou ai le leanga. Au ai o le malo ma le mana. Toa marivi inga e whawawau. Tātou vi le tua il pese o a saunia ke tipane.
Whaitauina o le tuspaia. Tuswhilwhilia o le aso e tusa ma le whasolonga tus whaitauaso o maua mai le whengainga tuai. Samuelu mua i lona tau mua. Tātou te whaitau whewawai mai le whaiu mua e whangata mai le whaiu po e se furu ma le valu. Samuelu mua i lona matau mua tātou te whaitau whewawai mai le whaiu mua e whangata mai le whaiu po e se furu ma le valu. O le lua vai aso nei tusa mal whaasolonga o tus whaitau aso a le ekalesia o le tusio Samuelu. Tusio Samuelu ia o lo whanga solo mai lava i le tau mua o atu i le whai unga o le Samuel mua. O le tastangata o Ramata so fimo i le maunga o Efraima o lona ingoa e le kana le atali o Ieroama, o le atali o Eliu, o le atali o To, o le atali o Sufi, o le sa Efrata. Nā lua e lea tangata nailana ai i lea tausanga, ma lea tausanga e tāpuai, ma whaitaulanga i sailo i lea li o au. Sa i lea mea fo i atali e tō lua o Eli, o ho feni ma fine aso o whaitaulanga a lea li. Ua watu ia hana le tufaanga e tusa ma tufaanga e lua. Ua ia alofa ia hana. A le pule le li na le whanau ai o ia. Whapeo na whai e le kana i le tausanga ma le tausanga i le aluae. O le whawhine i le whale o le ali. O whapeo na whaalili a te ia o na tangi ai lea o ia maua le ai. Ua umaona ai o mafoi o na inu i sailo o na tūlai leo hana. Sa nofo foi eli le whaitaulanga i no foi le pou o le whaititoa o le malu o le ali. O ia tautoa foi ua whape atu le li i eo au. A whai e te sila mai le pupua ngā o lau au na whawhine. Ma e manatu mai i a tau. A e le whaalongo mai i lau au na whawhine. Ma e whoai mai i lau au na whawhine se tamatane. Ona o whoai atu lea o ia i le li i aso uma o lona ola. E le o foi se tafi i lona ulu. Ao hana ua tautala lava ia i lona loto. Ua nā ona memu o na laungutu. Ai le longona lona leo. Wha eli ua o nā o ia. Tali atu hana ua whape atu i a te ia le li ie e le ai. O au o le whawhine o ti ngāle loto. O te le inu i se waina po se ava. Aua o momoli atu lo loto i le li.
Tane mai leo, eli ua whapea mai, alu ia oe malmanuia. Ia foai mai foi e le atua Israelu, le mea na e whātonga atuai ia te ia. Whamanuia mai le ngango le tua le tātou whaitau whalongolonga ia nā whionga mai a tū mau atu a te ia lona lava vi ina nei se o le whawavau lava. Amen. Leo le atu le sui o te utupe mai le tātou whale tonu nei. Ia, e moli mo le sila fia o le tātou whale tonu. Ia tātou whaingata uranga o le tala le nei whaitau sanga. Tātou whaingata uranga po nei tau sanga. Lea lea aole tātou whoai.
Te le lava u whamanuianga ua e fo ina mai le soi fua ma le ola o le tangata. A o mātou toi o fo ina atu nei tupe. O se vaenga o u whamanuianga i le soi fua ngā lulue. A le ola tautua. A le whaao ngā ina foi o tā leni ua e fo ina mai mo i mātou. A o mātou toi o fo ina atu oni a mātou tāulanga mō lau fe au malau ngā luenga. Whapaia mai le foai. Ai a siliona e whapaia ino o mato wola. O ni mea whai ngā luenga o ngā manitaulanga ola i lau fio. Mō lo vi inga. O mato talo e ala i lo suafa Yesu. Amene. Mo moana moli whaftaile. No tātou o tua no lana tau singa malana leo leo ngai le tātou whale tolu nei. E ulawa ua tātou le mafuta foi ma nisi o tamā. O e sa tātou mafuta mai nei tau sanga e tele o no le wala awa le atua. Ya le lava ua momoli mai e le tuolo tau soifua ma lo tātou wola. Le hou tātou mafuta mai to tono nei au lotu. E nau whina ngalo foi le pūlenga ma tō whinga mai le kalesia. Ia e avea le whaiwhi au polilua e whaiwhi au toi ina mo le tātou pūlenga. Ia, maua tātou mafuta e foi le i neia sā. Ia, ma le nei foi tau sanga wha le lotu o le tala lei. Ma lo le soifua maua ma le langia ma lo foi le ngā lulue. To tonu au lotu ma e kalesia taitasi. Ma lo foi le ngā lulue tusa ma tiu te whai tonu a inga ma tātou whanau. Malo foi le lango i le ngā solonga o mea o lotu tupu i lotu soifua ma o tātou wola e o lava i mea o lotu tupu i tonu o tātou atunu. Ia e leo alo lava i tātou o lo a fiat foi i tātou i nu ese. Ia i mea o lotu tupu i tonu o le tātou atunu. Aftai foi le alofa maleanga le leo le atua ua mae ale fai ngā filfilinga le atunu. Eo iai le tele o le pisa o. Ia ai pe ia o upo e fai faleata e tua lava i le o. Ma e teletonu foi ua a waile nganga o le atua i le sa ili ngā taitai. Ala tātou atunu. Ia, tātou whamoe ia i le nganga o le atua, i le ngā solonga o le tātou atunu, malana whainga malo, ia ma e ua filifilia e le atunu, ma i le aitu malo, ma le aitu malo, ina ia aua manu o la tau whaiva, ma ia vi ia le atua i le soifua ma le ola ngā lulue o tātou taitai. Se o tātou talo. Ia maalie upolo ngutu ma mawhauwhaunga o mātou loto i lau whawhauwhaunga lo mātou atua o lo mātou papa ma lena te tōngi ula ina i mātou. Amene. O le tusio Samuelu mua lo mtau mua al whai upo e sfulmaltasi wa u filfilia e whai mamatua.
o ia tautō foi ua whape atu, le lia o a ue. A whai e te sila mai le pupua ngā lau au na whawhine. Ma e manatu mai i a te au. A e le whangalo mai i lau au na whawhine. Ma e foai mai i lau au na whawhine se tamatane. Ona au foa ia atu lea o ia i le li i aso umaolo na ola. E le o foi se tafi i lo na ulu. O le manatu au tu o le aso tautonga hana. O le tautonga hana. O le lua vai aso lea mai le aso e o atu i le whai unga o le vai aso asau. Lua vai aso lea o whao ngā ina le tusi whaitau aso e whao ngā ina le tusi o Samuel mua. E au mai ei tusi whaitau o le aso, ma le aso. O natu e whaise whamatalanga pū lava e winga i le tusi leo Samuel. A whai ai ai le whaitau tusi pa ia le tangata i le aso ma le aso e tau muli ai tusi whaitau. Ia a o lai tau maua se malmanga po le a le mea o lo taatia i tono le tusi leo Samuel. Tusi o Samuel i tono tusi pa ia i le taimi nei. E lua i tusi o le Samuel mua ma le Samuel e lua. Whapela le manatu o le tusi lona tu langa na iai i le ngangana e peru e tasi al tusi. O Samuel ia e lua sa tu whatasi le tusi e tasi i to tono le tusi pa ia e peru. A whapela tala ina ua whali liu ina le tusi pa ia e peru i le ngangana e leni. O na vai lua ai leo le tusi o Samuel. O mafuanga o no tele pe atu whatasi mata upu tusi e lua. O vatu le fitu sulma on tupu ia mata upu te tele. Pe atu whatasi tusi e lua Samuel mua ma le Samuel e lua. Taimila lea ina ua suia le ngangana mai le ngangana e peru le ngangana e leni. Ia o na whai ai leo le suinga lea ma whaalua i loa ia tusi Samuel mua ma le Samuel e lua. Ai a whai tau le tusi, tau na whai tau whatasi ia le Samuel mua ma le Samuel e lua. E na ia malama atoa i le tala o lo whamatala ina e tusi e lua. O le meno na lua na manatu ai tangata e vai lua le tusi ona e fōringa mai e lua me te tele o lo tupu i to tonu o tusi e lua. Me tele mua o le vala wina o Samuel. Ma le ola mai o Samuel. Ma le whao ngā ina i le atua o Samuel. E a mata i ona whawhau le whainga malo lea Israel. Mata ulia foi o le whainga malo lea e eila lātou whenga inga osi ma le atua o tau o lo no o lo tau atua mai o le tu ai ngā whainga malo na amata mai ai. Ai pe tai o mana o tangata Israel e whaile lātou whainga malo e pei lava o isi foi malo, whai foi nia lātou tupu e pei foi o isi tupu. O le whanau mai la o Samuel e whaulinga mai o le tangata filifilia le atua e na te whangau i o ina le tapenanga lea Israelu mai le tū langa sa iai o le atunu o oswhenga inga ma le atua. I le atunu o whaila na whainga malo e pei lava o isi malo. O le vailua ina la o le tusi o Samuelu o le vaenga mua po le tusi mua Samuelu o lo whatatau i le ngā ruenga Samuelu. Ma le ola mai o Samuel, ma le ola e o Samuel i tonu o le malu. Ma vea ma tangata nga lua i lalo eli le o staulanga. Ia ma wha solo atua i lola Samuelu i lona wha uina o le tupo Saulo. Ia ma lona wha uina o le tupo Tavita. O le tusi lona lua Samuelu o loa ngai i vai tau o le... o le nofo inga le tupu o Tavita.
mai fōlinga o i nā lea na mawai ai a tusi e lua. Tusi mua mua o lo whātau i a Samuelu, ma le tapena ina o le mālo Israelu, whiwhilia o le tupo Saulo, ia ma le whiwhilia o Tāvita, ma le whānaua Iese whai ma tupo Israelu. Ia vaenga lona lua o le tūlai mai o le tupo Tāvita ia vea ma tupo le mālo Israelu. Vaenga la ia lua o le tusi. Tusa lapo ai le fia faitau ai le tusa Samuelu nei vai aso ma le vai aso le la sau. O alto tele le fia faitau tusa paia. A lau tau malama i le winga o le tusi lea. Malona tatianga i te tonu o le tala fasolpito o tangata Israelu. Ma le tala fasolpito le alofa o le atua na ia whaaonga ina ai ia le atunu leo Israelu e awala mai ailo na fina ngalo mo tātou. Al tai au nei, o loa ngai le tus faitau i le tala lean tātou faitauina. Ma o lo au mai ai le whamoe moe o le tus faitau i nei e tātou malama lama i le tautonga hana. A pel tala o ele kana ma lonto lua o hana pei e fōlinga mai wa lewa o na mafuta manonofo ai le maua se la tama. Ia o na toe alu leo al kana toe whaile sion to lua penina. Mawai leo al whanau, ma al whanau la leo ta ua al whanau el kana. Ai no whatasi umalala tau nei, pei e no whatasi el kana ma penina ma whanau penina. No fotu ai foi ma le tō lua mua leo el kana o hana. Ia, aia whainga iau i aso. A tono le whainga foi le sa ui mai o tātou tua a foi a le i o maitala le. A tifa tua i e le whetau i a koe tifa mai le si tu, wha whetau i ai. E lai fo ringa o le tua i ngā whainga nā le e tupu foi, i le sio manga o le tu ai ngā nuu lea. Ngā nuu o tangata ola. Ma le whauina o meo a inga. Na lai fo ringa mai o le a inga lea. Tō rua whine. Ai tasil te malo. Ia. O te lei loa wa te lei ola isto i ngā sisio manga wape. Ai ai al tele tō nunga e le mana i al natua i ngā whainga. A tonu foi iai nisi o sila fia na foi toi ngā whainga i o lato foi sio manga. Ia poni sio manga foi o nisangata. O lo atangi ai le tu ai ngā le mana ia lea. Lea lai wha matala i tu stala o tu sio Samuel le mana ia lea. O lo wha matala ina i to tonu o le tusi lea. Ma le sio manga lea. Lea i a mata ai le tala i le whanau mai o Samuelu, o le ostaulanga ma le profeta, o leana whamoe i ai le atua, na te tapena ina le suinga leo tangata Israel. Mai tangata o lo a vea le atua ma o lato tupu. A vea foi le atua ma o singa whenga inga malatou. A e se atu i se whainga malo, e pu lea ai lato e ni tupu. Ma o talia fo ia lea tua la latou tāsanga lea. A lea lai a mata mai ia le soifuanga o Samuel. E a mata mai tono le li o lea, le li o le mana ia lea. A silsila la ia i le tala lea, fo ringa mai. E a lofa il kana ia hana. Pe sili atu no na lofa ia il kana. Ia hana. Al whawhita uri la le tu. O lai whailwhanau penina.
to tele vol fana tamam te e le ta ua pe to fia tama e to fia te al me mautinola ia o lo fa matala ina o le manuia tau fana o lai palasi ia penina a le manuia tau faspovi o lai palasi ia hana a silsila le ia le faingol tala taimi uma e fai ai o singa taulanga pe a o ia el kana malona ainga i sailo i le meo lo ia le malu e fai e ala tau fainga taulanga i le taulanga le taulanga ona tufa leo tufa anga e tele atu la tufa anga e ave ia hana ma o lo fa matala ina e le tustala e fai mai ona e alofa atu ia e le kana ia hana na i lo penina tele la penina i mea tau tamaiti ai tele hana i mea tau faspo a les whawhita auri le tupu tonu o le ainga le ona pe ua avea ia ua avea hana maulanga ia penina ua fōlinga mai ai o se fetena inga o le ua tupu i to tonu o le li o whale a inga lea le manai ona o le ua fōlinga mai ua furitua lesi fine ona lai fōlinga mai ua tele ana manuia o maua i to tonu o le mafitanga lea uti me alofa lesi ma ua fōlinga ai o le mea lea o lo mamafa i le loto o hana pei ua vea le mea lea ua tupu o le whaaluma ina o ia le amana ia ina o ia le whaamanuia ina o ia ma mea ua ti ngā ailo na loto ma ua vea ma mea ma mafatu ia te ia ne o lo whamtala la tala e whapea o teimi umai o ai le a inga lea i sailo i le mea whai ai le osi ngā tauranga ma whai ai le tufanga lea e le kana i tufaanga e fōa i atu i lona a inga ma whawhine i e tolu e mā loa la i a hana i whaspovi e wairuan tufaanga a le pona la e leo whaaonga ina e hana i a tufaanga ia e leo ai o lo ti ngalo na loto ona o le sio manga leo lo ola e ai ma sai tia ai lo na saulo tonga fata mai tai ona o leo wa afa ina e le ngata o le afa ina i sota inga mai le kana a le afa ina i le sota inga lea ma penina ma wa vea ai le sio manga leo se sio manga le mana ia al sio manga tonu lava lea na faali ai le fina ngalo le tua mo Israel wa vele nau o hana ina ia maua sanatama i lona fa tusa ina o lona soifuanga ma soifuanga o lesi fine ma mea ua fai ai ma masani a te ia ona tatalo pea ma tatalo pea i le atua ina ia foai mai se tamatane i a te ia. Ma o lea lai ai le vaenga leo le tusi leo whaonga ina e whai matua. Wai ina whailan tatalo, ua le tatalo mai lona ngutu, awa tatalo mai lona loto. Lea lai whapea walu atu ia eli o leo staulanga. I le mea lo whai ai le tatalo a hana. Ia mawa ai atu, e le aise leoa e na le memu. Ia ma le fōlinga i le waaia, e le kana e peo stangata o nā. Ia, te le ilopo le almea la iona manatu,
ia le kana mea ngungu le tangata pe a tatalo e ona. Ia ai atu no le atatu I loa muli pe a fai e te whaitauina le tala e winga ia elima lana whanau ona tatu I loa ai leo le tūlanga o le whanau a eli leo staulanga. Le lau alu atu nei elima whalongolongo I le tatalo le whaiahana. Ai vai atu nao na memu ai le aise leo. Ia ona fesili le iahana e winga I lona o nala e o nai. Ia e whai maritala hana e le ai o te le o nā. Ai ua o te talo mai loto. O a ua le whawhine ua ti ngā le loto. Ma ua o te talo I le atua mai loto. Ia ona whai ai lea eli ala na whamanuia lea ia han. Alu ia oe malmanuia ia foa ia tue le atua o Israelu ia te oe le mea na e whatonga ai. A loa ngai la le manatu autu, o loa ngai I le tautonga a hana lea na whai I le atua. Tautonga lea a vea matua. Lea li o a ue, a whai e te sila mai le puapua ngā o lau au auna whawhine, ma e manatu mai a te ia, a e le whalongo mai lau au auna whawhine, ma e whoai mai lau au auna whawhine se tamatane, o na o fo ia atu lea o ia I le li ia so uma o lona ola, e le o foi se tafi lona ulu. Whawaenga tā ua o le tautonga lea. Wha le lei waenga tā ua, ni le whai upu atoa e fo ringa mai e. Wha mea tā ua o lo au mai ai e hana, ngomua. O le whalu penga, ma le whala nginga o lo wha au ngai, hana e wha matala I le atua. Le lio awe. The Lord of Hosts. O le whaonga ina mua lea, o le whaalanginga lea, e whaalangi ai lea tua I tono le tuspa ia. Whaonga ina mua lea, mai le kenese o atu I le tusi leo Samuelu, o le whaonga ina mua lava lea le whaonga ai. Ia le whaalanginga lea, le lio au. Mai o le whaupunga lea e fo linga mai ai o lo whaalangi le atua o le atua iailana lana autau. A o le autau lea se autau o le lalolangi nei, a o le autau o a ngelu ma le pa ia whale atua. Lea lalo whao ngā ai ia le whalanginga lea. Lea li o au. Ma o lea ua whaalangi ai whaalangi ai e hana le atua I le whaalanginga lea. Mai o loa o mai ai sia nganga, ua uma sa ilinga I lalo nei. E tusa ma le whaafita auli o lo whiangai mahana o le whanau. A ua momoli luma o le atua o lo iai le pule au au, ma le malosi, ma le mana. Le lio awe. A whai e te sila mai le pupo ngā o lau au ona whawhine. Ai whoringa mai o se whalanginga o lo. Awe whaatasi malangona o le tangata o lo tumulo na loto malo na nganga I pupo ngā ma lo sa ili se mapsanga. Lona lua, o lo whaho au ngai e hana ia ona whawhitau. Ona whawhitau li tau tangata soifua. Ona whawhitau li tau tamaitai. Au whao ngai hana le whawhitau li lea. E momoli luma o le atua. O le whawhitau li o ona puapua ngā.
Ona o le mea o le tupu i tonu o le a inga lea. O le ua fōlinga mai a whātusa i le siu manga lea o le whātusanga o le whawhine sili atu ona manuia i le whawhine le aini ona manuia. O le whawhine o te lea mana ia i le atua, o le si whine lea mana ia. O le si whawhine o mana tua ma sila i le atua. O le si whawhine o le sila i le atua. A sila la i le whātusanga o mea ia i lua. I to tono o le siu manga e tasi. O le ainga e tasi aolo tupu ai le vevesi lea ma le whātusanga o tangata. Lea la ua momoli e. Hana le whawhita uli na o ona pupu ngā nā ua ave i luma o le atua. Ho ringa mai e pu mo ia le vaia hana ia na o ia la. Wa o lona whawhita uli leo le su whawhita uli o whawhine uma o Israel. O lana alea whawhita uli o lo whea ngai mai. Ho ringa ui wa whapu mo e hana le whawhita uli o se mea tauia. A ua ngalo ia hana e te le atu le atua nei lo ia. O ringa mai e te le atu le fina ngalo le atua nei lo le manao hana. O ringa mai o lo va ai mamao le atua i le manaonga o Israelu malona nau ia whaiso na malo. Nei lo le manatu o hana mau e pēna whapea e maua ia so watali o la vase atali stotas. O inala leo a vea o se pupo ngā. Ma o leo whaali e hana o na pupo ngā lei luma o le atua. Melonto, o le mana onga tu pito lava mo hana ia. Ne lawa whaali i le atua. A whai e te au mai ia te au se tamatani. Pau a leo le mela e manao ai. E leo manao i ni tufaanga o faspovi o vatu nei lo le si fini. E leo manao foi seisi lava mea. Pau leo lana manaonga o lomo moli luma o le atua. A whai e te au mai ia te au se tamatani. O lona nau lea. Leo ngā tonunga le mu ia o na popo ngā. O ngā tonunga le mu ia o lona loto ti ngā leo ma moli luma o le atua e le lio au. A e whalongo mai popo ngā o lau o na fine ia au mai se tamatane ia te au. Lelo na wha, o le ofo a hana na whai le atua. A whai e te au mai le tamatane ia te au. Ona o toe foa ina atu lea ia te ia i lona o langa atoa. O mea e foa i mai e toe wha foi i le atua. O le tautonga o lo mo moli ai langona o tia o le tangata. Ai o lo mo moli ai foi malana osi ngā taulanga i le atua. Pe a whai! O le a whai ai le atua e tusa maona manao. O le tautonga le ua whao ngai hana e ta ua le ngana wha tuspa ia o le tautonga le au Naseri. Mai o le tautonga le au Naseri o le tautonga na whai e le atua le whatonunga ia Mose mo tangata o le a ofo ina atu o latu o la i le atua o na ta ua le o latu o Naseri. Nea lai iei tangata ia e pe o Ioane le Baptiso ia maole la vea tuai ma le ofo ina atu leo Samuelu papena voli tamo Samasoni ia o tangata ia o lo ta ua Naseri ma o Naseri e sau mai le upu e Peru o lo na winga o le vavai ese ina o le ofo ina atu mo le atua ia o le upu la le o tautonga la le wha Naseri le ua whaho ngai hana
e mo moli ai lan tautonga lea I luma o le atua. Ne whai wai, e le o foi se tafi lo nau. Mai o le tautonga whana seri e o fia ai, ia le whasaina ona inu I se awa ona po se waina, o to e ngā mea ai, tele ia sae, whasa mo le tangata lea ua, ta ua o le naseri. Ia e o lai le oti ina o na uru o le a le oti ina. Ma o lea lai la vea le tatalo lea a hana lea ua. Mo moli ele na tautonga I le atua. Ma la tatalo lea ua fai I sailo. E fo linga mai o lea ua ofo atu I le atua. A fai le atua e te ofo mai a te au. Se whamanuianga o se tamatane o te toe ofo I na atu. Whana seri o ia te oe. E maa lia lea lunga o le tala lea. O no lo whamatala e tusitala. Whai mai. E leo ele kana. Po hana. Le whawhita uli o le whanau o hana. A o lo whamatala e tusitala. Fai mai o le pule le atua walai o na le whanau hana. O lo manino la le mea lea. Pea la o lo fai atu e. Pumo mo o le vaai hana le whawhita uli o vaai hana ia o se whawhita uli mo ia. A o lo whamatala ina le tuistala e le ai e le o se whawhita uli. A le tapenanga e le atua o lona nua Israelu mo le lumana malolato mana o lea. Ina ia vea I lātou mātunu e pū lea e se whainga mālo mani tupu whalo langi. Tolu ia ni awa onga o lo fia mo moli mai mo tātou, ma fia whaasoa mo tātou. E tusa ma le tala lea, ma awa onga lea wa o maono whamtalaina. Mua, e itai me o le soifuanga ma le o langa o tātou e. Tātou te whengai lava tātou mwhawhita uri. Mai telefoni tātou ai whapumo mo I whawhita uri. E fō linga o ni whawhita uri. Tau tātou e au normal tātou ai lau tele. Po le ale fina ngalo le atua o lo tātia I to tonu o le whawhita uri. Tele taime tātou te manatu ai whapena. Telefo taimi tātou te manatu ai o le whawhita auli o se mea na au mai e seis tangata I a te oe. E au normal manatu o le ale fina ngalo o le atua o lo au mai mo au. Wala I o na o whea ngai ma le whawhita auli lea. O linga mai o le mai vainga leo. Hana nā la iona na le iloa le mea o lo tupu ilo na o langa. Ma vea ai ma whati ngā ia te ia. Ma ua le tā pena ai na mawhau e na te mana tu natu lo loto ai. Po le ale fina ngalo le atua wala ai o na le tupu le mea lea I le teime manatu ia te tau an tupu. Mai o le vai ngal nā o I nā fia I tātou. O na maua leo tātou I le mea leo le loto ti ngā bitterness. Te leo teime e whapena tātou. E teime te iaua ita lesi a le lopo le almera wala I mafua na ita. Ia pen nofo ase un ngali e te iaua. Te iau ta upu ai le lopo le almera na mafua e ta upu. Ono le ese o manatu malangona. A fai e whea ngai tātou maina. O le mena e tau o le emotional intelligence o le tangata o tau na mana o mia. A whea na e fō ina o langona. A whea na e ata mai e fō whawhita auli. E le upol tuspa ia e sili le toa na te pūlealo na loto nei lo le toa na te a ele olo. Ao I nā tamai tangata e fō le mua na langona ma ona manatu ma ona
ma ona vaivainga ma sa ili po le alfina ngalo o le atua e leo taimi uma e le lei ai mea o lo au mai alfina ngalo o le atua e iai fo alfina ngalo o le atua e au mai le taimi ua fa le tonu ai mea le alfe au le atua mo oe lona lua a momo ma ti ngalo loto ono oni lu tau o tatou whengai sa ili i le atua. Tano lesi lea mea wa atangia ile tala le Yahana ma tau lia fol tala le Yahana ma talo hana talo le whao ngai Elisabeta ina wa wheiloa ia maalia ma Elisabeta ili taimi na whailoa ili tala ili whanau mai o Yesu. Ai fōringa mai o leisi lea me tā ua o le tala lea. Ona o le mea na sā ili i ai hana se fōfō lona whawhita auri. Na sā ili i le atua. E lei ngata i lona mawhauwhau maua le lava le mālosi o lona mawhauwhau ma lona loto ma lona ngangai. E talia ai e le whawhita auri. Le alana sa ili ai le atua. Mai o se awa onga le leilea mo tātou. Ao ina whea ngai tātou mo whawhita auli. Tātou oi le atua. E au mai e le atua. E le tali mo tātou. Mai ia upo o le tau tinonga hana. O au o le whawhine o ti ngā le loto. Te le inu i se waina po se awa. Ua o mo moli atu lo loto i le li. Au ina whea ngai tātou ma whawhita auli. Ma loto lotoi o whawhita auli. Mai tofu umalawa tātou ma whawhita auli. Whawhita auli tau tangata lava ia. Whawhita auli tau mawhitanga msotanga. Whawhita auli tau le ainga i wao matua ma whanau. Ia momori luma o le atua o tātou loto. E na ia tali mai le atua o tātou. A onga lon tolu, ao ina tō te tele le alofa o le atua iai tātou. E ta taufoi, ona tō te tele lau tali ma lau tautonga i le atua. Se ao onga tā ua lea mo tātou, ao ina ua tō te tele le alofa o le atua mo tātou. E ta taufoi ona tō te tele le tautonga e whai e tātou. I le atua. Si sila i tala lea ma le wha taunu unga o le wha manuia lea na whai e eli i a hana i a fōa i atu le atua o Israelu i a te oel mena e nau mai e te talo ai. O le tau pue lua la o lo wha matala ai le whanau mai o Samuelu. Ia ma le ofo i nātu e hana mai le kana o Samuelu. Ia Eli. Ia avea ma au na o le atua. Ai fo linga mai o le tali mai le atua ia hana ma lan tautonga. Ma lona nau ina ia maua sanatama. O lea lava na whai e hana ma whatau nuu. Lana tautonga na fōai. Ai Samuelu i le atua. Pa per fam talanga isi vaenga o tala o lo mulmuli mai na toe maua isi whanaua hana o tama mateine tua mai o Samuelu. E na wa uma ona ta tala e le atua le to ala whanau o hana ma fōai mai ai le whamoe moe lea Samuelu ina iawea ma osta uranga perfecta i tono Israelu le amatanga o le whainga malo Israelu. Una ta tala ai e le atua. Ma toi maua ai isi whanau. Mo hana ma Elkana. Ua tō te tele le alofa o le atua i a hana. Aisha, ua tō te tele foi le whataunu ina o lana tautonga i le atua. Mai le te taloa hana, ma talo foi leo le anwha o ngae Elisabeta e te taloa i luma o le atua. Ua oli li lava lo roto i le ali.
ua whaamaualungaina o lo unifo i le ali. Ua o mautali ai e o ita mai, au wā o te fia i le o la tanga mai a te oe. E le ai se pa ia e tusa ma le ali, au wā ua le ai se tasi o na o oe, e le ai foi se papa e tusa ma lo tato o tua. Talo lea, na toe langona i u leo le talo lea. E na ua mamoli le nganga whaafitai o Elisabeta i luma o le atua. E na ua whanau mai Ioane ma Iesu. Ma i nā leo ua toe au mai ai le talo lea hana. Ao ina tō te tele mai e le atua ona me alofa mo i tātou. E tau lava ia i tātou, on tātou i loa ona tō te tele o tātou tau tinonga whaatangata au auna. Whaatangata ua fōa i mai ai e le atua ana whamilianga. Mai te tono nei whai a sā. Ia, ma le tātou whainga taulanga i le atua e ala i taulanga o tala lei. O le whaalinga leo le alofa tū noa o le atua o uma o na tō te tele mō tātou. Le ngata mō tātou o tangata Samoa. Ia e whapenta whoi mai tātou o leo ua whaaua wina. Ia le ngafa o le tala le lei. O lea na tau nuu mai tonu o tātou lau whanua. I le afe valu se lau tōru sifuru mau a vea ai tātou. Ma tangata ua wha manu ia ina e le atua. Mai le mōni maua Ioane a wau whapea lava o nā alofa mai o le atua i le lorangi ua iau mai ai. Lo nā atali e tō tasi na ia le whano se tasi e whatutua ia te ia o le tō te tele nā o le alofa ma le anga lei o le atua mō oe mau o le whesiri. Whape i lau tautonga i le atua o tō te tele ia pe leo matua tō te tele. Tali lava le tangata ia i le atua e tusama mea o fōa i mai e le atua i o ao ma o tātou lima. E whai e le tātou tāulanga i le atua ma le tātou tautonga. Mai upo le tautonga hana le ali ie o au a whai e te sila mai le popo ngā o lau o ona whawhine ma e manatu mai i a tau. A e le whangalo mai i lau o ona whawhine ma e fōai mai i lau o ona whawhine se tamatane. O na ofo i atu lea o ia i lea li i aso uma o lona ola e leo o fo i se tafi i lona ulu. Amen. Leo tātou tālu. O mātou whalungo longo i lo whetalai mai, lea li ie ma o mātou langona i foi o mātou wola tau tō i a te oe, ma le ola tau tino i a te oe, ma le ola ngarulue, ma le ola tau tua i a te oe. Ia ma lui tau inai mātou, e na ia mātou fōa i atu i a te oe. Mea ua e fōa ina mai o mātou ola. Wau mātou tālo ala i lo suafa Iesu. Amen. E ingo le tua o saunia e Cannon Street.
Te tātou tālo. Mātou wangaia nei le lao ai o whai longa o le taulanga na o sia e lau fio I lo lava soi fua. Ma e wha tonu nai mātou ina o mātou whaia I aso uma mātou te ai ma wheinu ai. Ma ia mātou mana tua ai lau whao le tanga. Ma le taulanga wa e saunia mo I mātou. E na ia wha mangalo ina I mātou o lau whanau. Au mai longa nganga mo I mātou te talia ai ma le loto whawhetai le nei tauranga wa o whaina mai mo I mātou. Ai a mātou loto te tele ai e whai loa pea, loa lofa ma lo wanga le lei mai mo I mātou. Ma o mātou a inga ma mātou whanau. I le nei au tūpulanga, ma tūpulanga o le lumana. Ma ia mātou whai loa I pea I le loto whawhetai lau fio. O au mātou te talo e ala ia Jesu Keriso le li I malfaola. Amene. Pon whalata I nai le lio Jesu na ia tango ai le areto ma sitia I o lato luma ma whetala I atu o lo tino neu tofi e whai ma sui o utou. I o utou whaiel nei mea ma whamanatunga I a te au I aso uma tau te a ai. Umauna o lato wa ai o na isi tia leo le ipu I o lato luma ma whetala I atu o le ipu le nei o le whenga inga fau lea I lo toto o whamalingi ina. Mō le whamangalo ina o angsala I o utou whaiel nei mea ma whamanatunga I a te au I aso uma tau te wheinu ai. A tau au ina ma talia loa. Wa whapea lava o nā lofa mai o le atua I le lorangi. Wai au mai ai lo nā tali e tō tasi na ia le whano se tasi e whātua ia te ia, a ia maua e ia le ola whāwawau. Whetalai e su o au nei le a reto le ola. O le sau ia te au e le fia ai lava ia. O le whātua fo ia te au e le to e fia inu lava ia. O au le a reto wā luifo mai le langi. O au le a reto le ola. Nā ai e o tau te maa le maa nei le vau. Au oti lātou. O le nei la reto wā luifo mai le langi. Ai se ai o na le oti lea o ia. O au le a reto ola na luifo mai le langi. Pe a ai se tasi le nei a reto o na ola i lea o ia e whawawau.
A reto foi o te avatua o lo tino lea. O te avatua maola o le lalolangi. Wow, ina ona talia lea ma toe whafo i ane le ipu i le kia kono whamolmoli. Pe te lai e sui le whawhine Samaria. Ana e iloa le mea fua i fua le atua. Ma leo a whai atu i a te oe au mai i a te au o te inu. Po ua e ole mai i a te ia. Ona fua i atu lea e ia i a te oe o le vaiola. O le inu i le nei vai e toi fia inu ia. A se inu i le vai o te avatu ia te ia e le toi fia inu lava ia. A le vai o te avatu ia te ia e vea i to tonu ia te ia o le vai puna. E puna i lunga i le ola whavavau. Tali fine Samaria le li ie. Au mai a tau le nā vai. Ina ia o le toi fia inu. Ina ia o le toi saufo i nei e utu vai. Whetalai e su e moni. O te whai atu i a te utou. A whaitou te lea ai le tino le atali o le tangata. A le inu foi lona toto wa lei to tonu i a te utou le ola.
O le ai I lo tino mainu I lo toto. Wa ia te ia le ola whawawau. O te toe whātuina foi o ia I le aso ngā taanga. Wā o lo tino le mea ai moni lea. O lo toto foi o le mea inu moni lea. O le ai I lo tino mainu I lo toto e tu mau o ia ia te wā u foi ia te ia. Wā u whapea lava o nā lofa mai o le tua I le lorangi. O ia au mai ailo nā tali e tō tasi na ia le whano se tasi e whātua tua ia te ia. Ai e maua e ia le ola whawawau. O lau fio lava na e fo ina mai e oe lava. Fai matongi ola o le lorangi ang sala. O mātou langona ina e foi lo mātou whatau wā i olum. Ono loa lofa le mawai moi mātou. Tau nei o mātou o i le lorangi. Kiu te mawhaiva ua e tofi mawala wai mātou. Ma mātou mōli maupea i lau whaoltanga. Wau mātou te talo ela i lau swafa Yesu. Amene. O le vi inga ua saunia e porua.
whawhtai tele le tātou whāle tolu e tusa ma le tātou tāpo inga i le nei tai au ma le whamai moa le loto le tala lei. Mo moli le whawhtai tele i sunga i tai pese ma tala au ma uwhai pese tusa o tāpenanga whale au whai pese ma tango fie e sauni uninga ma tāpenanga au whai pese umai tolu mo tātou tāpua inga ia e maise o vi inga o le atua o saunia ma tāpena ina mo le tātou loto o le tala lei o le neitau sanga ma lo ngā lulue tai tāpena pena au whai pese tai tasi ma tala au ma tai pese ia o le talo ia whamanuia le atua mo le hoi whawhtai tele i whaingata uranga o le neitau sanga mai e tātou au lotu e tolu le tātou whāle tolu nei. Ia o a mea o whoa i mai e le atua i outou a ao ma o tātou lima e awanga lima ai ia le nei fo i tau sanga ma le whamoe moe o le tāuranga o le tala le lei. Ia vea ma tāuranga e mū le sila ma le whawhonga le atua. Ia e tusa ma loutou soifua ma lo tātou ola ofo i nātu mo ia o le talo. Ia vea tātou tāuranga e whai ma mea e tō manga i aile e kalesia o au mo ana whi au ma le ngā luenga. Ia pe ona whenga i aile komiti whamisio nganare ma le wha safua ina ma le wha soa ina o tāuranga o le ao ina i le nei fwoi tau sanga. Ia o a mea o tātou whangaunga mai o tau tamau ainga. Ia, toi whātu tumu e le tua i lona alofa ma lona anga lei. O leo lea tau mo whai atu ia mawhtanga tina a le au lotu i porua nei. Ia, whapena foi le junior youth e fia whai foi la latou tapenanga e whātāua ai ia le sao tama. Ia a whai ai eisi tama e leo whātāua ina e tinai o i o latou whale. Whātāua atu i nei. E ala foi na le whātāua e tinai tama. O nei leo whātāua foi e tama ia tinai. E le na le fa la popo e o fa sipovi o sina taurang. E fa la po le lofa. E maleanga le lei na tina. Ya wale atia ino tatu ainga. A le tau fai atu le maftanga tina po la la tau mele tau fai atu. Aftai tātou whaatama le tu aso, whaaftai lau sunga tu e ina, no ve vai la au, tu sai fo i male avano wa tu unu ina mai, mo le maftanga tina porurua. Ia ave aile o le whaatau vae, whai masui o le mātou tina whaale anganga, le whale tua le tu e ina, ia pēni na vai la au, ai mai so whale tua ia oaro, ia male mamaru o le maftanga tina e whaatalofa tua i lau sunga le tu e ina, ia mamomoli atu fo i whaamanu ianga i lau sunga le tu e ina. Ia e mai se foi o tātou whaawhiangainga i wharesata i tasi, ia male mamalu foi o tamā ia le tātou whale tolu. Ia talu ai ona o le tala le lei mua le o mai porurua, ua mawhai ona whaatinoina le whalesao porurua, whaatasi e male aso tamā mua o whaatino le whalesao porurua. Ia o le mafuaanga lea, ua ai se tō wha, ia ua tatau foi na faise mea alofa le mafutanga tina porurua ma lo latou tina faaleagaga tusai ma lenei aso faapitoa mo outou ona faapea lea o le manatu o le a oupule atu o le faavasegaga o le tatou taimi ma le tatou aso o le a faasolo atu le faiga o le faaula o le a faamuamua atu faasolo a tatou faafeagaiga ae o le a valau atu o le tatou tamā faaleagaga nove vai laau ma kuate mane o sopoanga Yeriko sopoanga o tale matasi ia maposala
Talamataki, sorry. Talamataki, ma po sala o tātou whawhiangainga ia o leo le a tau awatu tau whasolo. Ia, nā o se mea alo whawhatau waalava. Leu tau tai se lau tā lalea, whatau ais tau lunch. Ia, lu whasolo, lu. Come on. That's all. No, it's just down. Hey. Foi la sunga le no fuatasi ale matanga luenga la sunga mtafa suma ilunga lo taimilea e vianga e falo kaya kia kanga luenga bala wa poek suma ilunga le se ula mtafa fa mole tia kontoina ala pisi vale kako tia kontoina Tafa Patai Bala watu I atato wawao Amata mai awao Akete semane Susu mai fa molmole Ta ilimes full ta life Ata wailau lunch Aru fa solo Come on guys Watu ya wao Cannon Creek susumai taramaya Ona so mayaile ma wao porua famolmole Savali o e fa afeilo aile ngana kala sa Ona soso ai loa lea matamao ke semane ia o le watu o le lua se fulu tala mo la lunch sumai tamao ke semane Mamai ke semane so mai ai matamao Cannon Creek sumai tamayao Mamai tamao o Cannon Creek ia fa solo mai tama porua susu mai oh I feel it all la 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 so ai ne
le tala tau tau ai nei o le no fi o le tala tau tau ai nei o le no fo a fi o le tala le tau tau ai nei tau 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 ai nei pa solo mai pe tama a fai o iai manisi o tama la ite o lo fa pe ona mata muli o mai luma tala mai a o lo wa manoa le ma waila o lua skul tala fa tau lau lunch o iei se awa o mai whafolo I tono le tātou tāpua inga whamole mole ia a whai ele ai ia whaftai ia ona whapea leo se tala whaftai tele lava mole whaftai tele ile atua ona le nei aso matango fie wa ia whai a mo I tātou tal tonu le anganga wa maua e tātou tama se aso fia fia ma le manuia I le nei tūla. Ai momoni atu ai ia whaamanuianga ma lo whaanga o lo mātou tina ia penina vai la au whatatua wa wao ma le mawhutanga tina porurua mo tātou tama umalava ai maise o le tātou whaatama le toe ina ia no ve vai la au ma le nofo fa fe ngainga le nei yaso au mai ani fa manuia na se tolu mua mo le tala le lei hebe mua mo le aso tama hebe tolu mo le tama le langi hebe ba tai mo lo wa noa Ia, naua mai atu le mawhitanga tina. Le se o mai le au talavou la iti. Ia, o la fo e fia whai fusa la tau mea. Ia, whasolo mai nei tēnu tō vahenga.
o te mua no whātulau le maota tāpua i o le atua. Au te manatu o lea wa maape le tai fufola. Au wa masue le tai o alo o wao lele wa tō i langi le u o le ola tanga. Wa tea le sao i a manuao ma le sao i matau tusa. Sa fitai tunga ai le susunga i le veife auto ina i a nove e fai mo tātou sui. Se isula le alofa ma le anga le leifai fai pea o le atua. Tu mau i le atua lo na lava vi inga nei se i o i le whaavavau lava. Mea lo leo whaatau wa e fai mafonga tau mo moli o susunga i whaafenga inga i ke se mane mai se fōi le whewhi au no fōa inga i Keno Street le mamalo leo whai ngā luenga ki a kono mo lātou whalitua. Wha leo lea nganga o le wha malo ma le wha fitai e ala i o whai walo fia au no me o le nei asu teita inga o le tātou whale tolu nei. Malo wha fitai le upu fola le atua. Wha fitai le tua lalo le tala le lei. E manatu o mafa tō tonga wha lea nganga le wha whongaanga le whale tolu. Ta o tō atu la ia le mana o le nganga pa i o le atua. Maua se nganga wa le atua malona malo. A le mātou te talo tō mai la ngilau tō wha. Wha tumula utu i au penga le ngā ruenga. Wa tofi ma tiuteo wala una ilo lua soi fua. Le alunga foi o fua fuanga whaata tia le kalesia, ta ngā luenga mauna upu fai, watu ele atua lo lua soi fua. Tau nuu le wha moe moe i au manu, tu mau i a te ia lo na vi inga, i a whaata mao a inga, lau sunga i whewhi au to ina whapea foi a sunga i whaltonu nei, nā tō lo taita ia au lotu taitasi tonu o whaltonu nei, ia whapea foi o na utupupu ina fulo le senga ula le mali toa i la utou tō wha le atua. Ia le pa ia maulungai i le whale tonu nei, whawhitai tele o leo saunu atu to ina, ai whapitole tu atu iluma nei ma solid sa pati a le atua, whawhitai tele penina, whawhitai le mawhitanga tina poli lua, whawhitai foi le mawhitanga tupulanga le, la iti ale kalesia nei poli lua, whawhitai lau tō whaaloalo lea, o tō sii mātou le maasalafa. O le mea tonu ane o le ua mātou mai, a mele tātou taulanga, a le au mātou e o maisi taulanga ia. Mea lea whamanuia tele le atua le mawhitanga tina, i iai le manuia o le atua ia te o tōtu pulanga o poli lua nei, i a whaata mao a inga pea o tō manatu ma mawhauwhaunga, e ati a ina ngā ruenga le atua le nei tu o le vai. Ia manuia foi al pai al whaltolu, so i fua le leisi tātou mātua le toina ma le whaltua, mau a se ola ma tā whaso i fua. Manatu lewa mai a sauranga e tusa ma whatinonga le nei fo yaso. Ia, ai mai se fo i le whapitoa le nei yaso mo ta maa uma. Whamanuia le atua i te utou ta mao a inga. Ia, se a veo tō man ta mali lei. So ia tō ta mali anga, o lava nā le anga whaini le lei. Ia whamanuia le atua i au tau ainga, whamanuia le atua i lau tau ta inga whatamā, ia e mapo atu iai tina ma whanau, ia i au tau tiu te whatamā. Nisi nei o nai wholwholanga o le atati atu pe i au lotu mai kalesia, ia au tau wholwholanga mo au tau whuanga, mai se fo e polkala me whai e lea au lotu ma lea au lotu. Ai mo le au loto Cannons Creek o nā nei tā leono tātou te whailo i ai. Ma te o atu ma le sunga i le whailo tusi o le pūlenga. Ia, tātou te whailo ai i se mea o i ai lo tō whā ma le whāu tō tanga. Ia wā fwoi se sā i linga mo se whaiwhi au e tausia le ngā ruenga le atua i tono le kalesia i Cannons Creek. Le kalesia i Getsemane o le aso whareile aso sifuru lua o se tema i tā sifuru tai au. Ia, tātou te whailo i ai, su mailisunga i le toi ina o le lafo i pūlenga e tātou te whailo i whātasi. Ia, e tusa ma le tatala ina o le whengainga le au lotu ma lau tau wha whengainga. E tusa ma le wheau ma le ngā luenga sa au tau ngā lue i nei tau sanga i sifuru. Ia, o le aso whareile
a so sfulu lua il tal sfulu il tai au tātou te wheilo iai. Whamanuia le tua i nofoa au lotu mai kalesia. Whamanuia le tua i whiau mga luenga ma fuafuanga le au lotu ma le au lotu. Whamanuia le tua i alo ma whanau. A le tātou au lotu, a tātou au lotu mai kalesia tusa ma au tau sa i linga o le poto ma le atamai. Ia maiso ngā luenga wā le atia e no a inga ma le atia e no le tala lei. Ia a ta apel filali mtu wa malfua. Ia a waile nganga o le tua moi tātou. O le a tātou whai o le tala. Tumo mai o mātou lunga ma lunga o lau whanau le rolangi a toa le alofa ma le file mua lau a fio le atua lo mātou tamā. Le alofa silisili ese o Yesu ke riso le alihi ma le whaola. Ma futa i mātou ma lo lava nganga pa ia nei se iau o i le whavavau lava. Amene. Mo le silafia il tātou sene lafo le nei sa, ia tātia mai le komiti whaafoe al mātou au lotu e whaitau ina, ia ma lafo i le teu